Ministru Edukasaun interinu Domingos Lopes Lemos inaugura kampu multifunsaun no uma merenda eskolár iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál, EBC, Farol. Serimónia inaugurasaun ba kampu multifunsaun ho uma merenda eskolár ne'e realiza iha sesta-feira, loron 17, fulan Janeiru, tinan 2025, iha Eskola EBC Farol, Dili. Domingos hateten, obra rua ne'e konstrui ida husi kompañia Eto, no ida seluk husi Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, PNDS, ho totál orsamentu hamutuk 16.000 dolares amerikanu. Nune'e husu ba parte Eskola EBC Farol atu utiliza kampu multifunsaun no uma merenda eskolár ne'e ho didi'ak, hodi sai hanesan patrimóniu ba eskola ne'e rasik. Ohin ita mai inaugura uma merenda eskolár no mós kampu multifunsaun. Agora, obra rua ne'e konstrui ida husi uma merenda ne'e husi PNDS, ida kampu multifunsaun ne'e husi ita-nia parseiru kompañia Eto, señór Nilton Gusmão, maka apoiu direta ba konstrui kampu multifunsaun. Orsamentu ne'ebé mak konstrui uma merenda eskolár 16 mil. Maibé, tuir informasaun ne'ebé mak iha ohin husi ekipa servisu PNDS katak komunidade jere osan. Maibé osan ne'e sei iha balansu, sei iha, saldu sei iha. Tanba ne'e mak iha orsamentu balu mós sira kompra ona materiál, utensíliu sira ne'ebé mak uza ba merenda eskolár nian, bikan, sanan sira, fogaun, ba sira seluk ne'ebé mak nesesidades ba merenda eskolár nian sira preenxe hotu iha uma laran. Parseiru nia laran rua ka apoiu ona, tanba ne'e mak ohin nia intervensaun husu ona katak utiliza kampu ne'e ho di'ak, utiliza uma ne'e ba ho di'ak, para atu nune'e tempu naruk ita sei bele uza. Ita labele uza, depois la kuida didi'ak sasán sira-ne'e. Entaun, tinan-tinan tenke husu osan para atu halo manutensaun de'it. Tanba ne'e mak husu hela mensajen ba diretór eskola, ho profesór sira katak tenke kuida didi'ak patrimóniu sira ne'ebé maka sai patrimóniu ba eskola rasik. Enkuantu diretora Eskola EBC Farol, Presida Faustina hato'o agradese ba kompañia Eto no PNDS ne'ebé konstrui ona sira-nia kampu no uma merenda eskolár, no promete sira sei kuidadu obra rua ne'e ho didi'ak, nune'e bele uza ba tempu naruk. Husu agradese ba parte rua ne'ebé mak suporta ona, fó apoiu ona ba ami-nia eskola, ba uma merenda ninian no ba kampu multifunsaun. Buat sira ne'ebé mak sira fó ona ba, oferese ona ba ami, ami hamutuk ho diresaun, hamutuk ho profesores hotu-hotu, i mós ba ami-nia alunu sira hotu, ami sei kuidadu sasán sira-ne'e, utiliza ho didi'ak ba futuru. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.